Пукане театрӗ черетлӗ сезона уҫма хатӗрленет. Театр ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ пулин те пӗчӗк куракансене чун апачӗсӗр хӑварман. Артистсем тӗрлӗ регионта иртекен фестивальсене хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсем те хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Пукане театрӗ юсава пула вӑхӑтлӑха сценӑсӑр юлнӑ пулин те кашни сезонтах ҫӗнӗрен ҫӗнӗ спектакльсем кӑлараҫҫӗ. Тӗрлӗ фестивальсенче хутшӑнса чӑваш культурине ҫӳллӗ шая ҫӗклеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак уйӑхра ҫеҫ вӗсем тӑватӑ фестивале хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Мускаври Мытищинчи чей ӗҫекенсен фестивалӗнчен таврӑннӑ. Кунта артистсем черчен чӗре водевиль лартса халӑха савӑнтарнӑ. Ку спектакле пӗрремӗш хут республика тулашне илсе тухнӑ. Ҫитӗннисем валли лартнӑ спектакль унччен илсе кайманччӗ-ха. Халӑх хапӑл тусах йышӑнчӗ, залӗ те лӑк тулли. Хальхи вӑхӑтра пукане театрӗн пӗр ушкӑнӗ Хусанти Шамбофест фестивальте ӗҫлет. Шампа ӗнтӗ вӑл хӑйсен тутарсен тӗп сӑнарӗ. Вӑл вӗсен патӗнче пӗрремӗш хут иртет. Вӗсем патӗнче те пурӗ 17 ушкӑн. 17 ушкӑнран саккӑрӑшӗ вӗсен чикӗ леш енчисем. Октябрӗн 11-мӗшӗнче вара пукане театрӗ хӑй ытти тӑрӑхри ӗҫтешсене пухать. Пурте пӗр пек мар тӗнче фестивалӗ уҫӑлать. Кунта 14 театр труппи хутшӑнӗ. Вӗсенчен пилӗкӗшӗ ют ҫӗршывран. Фестивале Валентина Эльпи ҫырнӑ «Эп халь телейлӗ» спектакль премьерипе пуҫлӗҫ. Унпах ҫӗнӗ сезон уҫӑлӗ. Вӑл спектакльте пирӗн театрти пӗтӗм артистсем выляҫҫӗ. Пирӗн вӗт хамӑрӑн халь кунта юсав ӗҫӗсем пынӑ пирки вӑл спектакле эпир Хусанкай культура ҫуртӗнче кӑтартатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулччен пукане театрӗн ҫуртне юсаса пӗтермелле. Унччен артистсем пӗчӗк куракансем валли ҫӗнӗ спектакльсем хатӗрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.